If your mama born you well, let me see your hands up. Huh? Na so. Na so. Hey, hey, hey. Pass, pass, pass. No be everybody their mama born well. Some people dey here, they be born tori. All right. Ah, ah. See, this one na real Oyibo. What's up? How you doing? Are you real Oyibo? For you to answer, mean say you no be real Oyibo. Well, Okemute, na you carry Oyibo come? Oh, Gene, because area no carry Oyibo. Okemute, where for see Oyibo? Oyibo, how are you? You dey fine? What you talking about? I dey fine. Ah, this one no be Oyibo. Ah, but that thing don slow down here. E get one time for Port Harcourt, dem dey colonize Oyibo fire. That thing no dey reign again. You see, like, upcoming Ramsey Nouah full the street. You fit say, when you look the boy finish, you fit say this boy just come from, like, Canada. They say no. Him papa na for seaside. All those offshore business. Na Port Harcourt, na im scatter that, all those kidnapping business. In those days for this town, if you dey like Lagos, you see Oyibo people full inside like one small bus. Oh, they happy. Oh my goodness. Tourists. Look at tourists, tourists. You go Abuja, you see Oyibo for bus. You are the tourist. That time, if you just see Oyibo people for bus inside Port Harcourt, they drive bus, you see everybody, "Oh my God. Oh boy, see money, see money." No say kidnapping wan happen. I remember the time wey we come this town. Only we kidnap Oyibo. We dey wait for oil company to come pay ransom. Na we dey call everybody o. Prom, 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 Chevron. Una Oyibo dey lost? Chevron say our Oyibo na dey lost. Ah, what kind of stupid Oyibo is this? Now we call Shell. Prom, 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 Shell. Una Oyibo dey lost? Shell say all our Oyibos are intact. What kind of Oyibo is this? Now we go meet Oyibo. Oyibo, what kind of Oyibo are you? We be calling everybody. Nobody's coming to claim me. What kind of Oyibo are you? Oyibo turn face us. That's exactly what I've been trying to explain to you people. My name is Ben Murray Bruce. We kidnapped our own brother. That time that they kidnap for this area, they come make the business, scatter the business. You know, when you kidnap all those Americans, they make money that time until government change everything. Even Evans sef change everything. That time, when you kidnap Indian people, Jesus Christ, Indians, no try am. Go kidnap Indian, think say you kidnap Oyibo. When you kidnap, you dey call them pra, pra, pra. Now they dey call you back, "Mister Kidnapper, kidnap one, get two free." They don't get time for rubbish. It's so good to see you, man. Yeah, you've been colonized. Yeah. You don get green passport. You don give him our passport. Small project fail wey we send you go now, Oyibo you go carry come. All right. Una do well when una dey come out, oh boy. The thing full reach end o. Oh boy, make I begin count this money. Ah, una do well, una do well. I mean, Nigeria is 57. We love our country. Show some love. Put your hands together for Nigeria. E no get how the matter be, e go better, e go better. Put your hands together for Nigeria if you wan make it better. We don try, we don try. Even though una feel say things dem no dey represent una well, or things no dey go well, things go better. Things go better. Things go better. Make all those yellow girls dem sit down now, dem dey distract me. Things go better. Things go better. Auntie, please sit down. Sit down. Things go better. I cover myself with the blood of my wife. Things go better. Things, as I dey talk now, the man dem wey dey branch the table, now he wan claim say na me be the owner. Come dey smile. It's mine. Don't worry. Tonight, the alert wey you go get na negative. You know say all these our Nigerian artists, I realize some of them no dey do research. If they do research, they go know wetin make the other artists dem dey blow. Very simple. E get one beat wey dey all this song now. I don't know whether una don notice. One peculiar beat, very innocent beat. You must hear pom pom. Una dey notice? Pom pom. Any song wey carry pom pom dey blow. Una think say I lie? DJ, you get all those song wey get pom pom? Play, wait, wait. Play Run Town. Una dey hear am? Oya. Pause, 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 pause. This song blow abi no blow? E blow abi no blow? Davido, Omo Babalowo, as him just notice say kpokpo dey work, now he enter kpokpo business. Make una listen to this Davido song. Play, play. If I tell you say I love you, oh. Pause, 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 pause. Una notice am or not? E blow abi e no blow? Oh boy, even Tekno say, eh, all these boys, na them una carry pass. Tekno enter the business. Play, play Tekno. I say, Monica, no be today. Pause, pause. E dey abi e no dey? E blow abi e no blow? So why all these people never get sense to know? Even Davido, as e see say the first one, the first kpokpo work, he invest in kpokpo again. Play the other kpokpo. Money follow you, banana follow you. Boss, wetin the bunch dey wait? Why can't you know that kpokpo is the in thing? Even 2Baba, 2Baba, he just look say these children, na kpokpo dey work o, na kpokpo dey work o. You know wetin he do? As old man, he change him kpokpo small, but he do him own. Play, play, play. As I wanna craze, I wanna bubble you for me. Pause, pause. E blow, abi e no blow? Kpokpo is the in thing. Call their numbers now. Call all of them. Somebody should call Ice Prince right now. Ice Prince, go and kpong, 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 kpong. Somebody should call. If you have their numbers, call them now. Kpong, kpong is the secret. Abeg, una clap for me. Oh my, e get one other song. E get one other crazy song. I don't know. See, na for Ghana. Crazy song. Oh boy, in short, anytime this song dey play, play, play. La Bassée Mission. Remission. Kɔkɔ. Wobɛtebe. Wankɔna, wankɔna, wankɔna. Wankɔna, wankɔna, wankɔna. Wobɛtebe. Wankɔna, wankɔna, wankɔna. Wankɔna, wankɔna, wankɔna. Wobɛtebe. Wankɔna, wankɔna. Boss, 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 boss. Oh boy, see person, papa. See person, papa. See also. At my age, one corner, one corner, one corner. Make dem no make that one rain for Nigeria. E no go work. Ah, ah. Oh boy, e get one that guy wey him song just come blow too. I don't know. We get one Chris, one mad idiot from America, Nigerian boy. Play, oh, play, oh, play. Only one. When I take a step, you hear bang. I take another step, you hear da-da-dang. I take a third step, you hear bang, da-da-dang. I'm not regular, I come through like bang, da-da-dang. Everything like da-da-dang, smash through like bang, da-da-dang, da-da-dang, da-da-dang. I come through like bang, da-da-dang. Boss, boss, boss. Your father better than them. This one sef, you don dey blow with madness o. This idiot open eye say, "See, I want to unfollow Davido." Only one come back say he don follow Davido back. Davido no even know him papa. Ah, e get one guy. This guy guy don sing, sing, sing. Sometimes if you sing anyhow, you dey make things dey happen. If you sing anyhow, you just, things happen in your life. One guy don sing, sing, rap, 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 tire. Until this guy decide say no, he wan go studio sing anyhow. He don dey blow. Everybody dey dance for club now. Play, play. Yo, boom. The thing goes grrrr, pa, pa, ta, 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 ta. Skitty, keep, pa, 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 and the boom, boom, grrrr, boom, boom. Skia, do, do, ku, ku, do, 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 boom, boom. You don't know. I tell a man. Pass, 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 pass. Oh boy. Oh boy, different thing na dey happen now. Pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Oh boy, that guy perform and the speech wey go full the mic. Pum, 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 pum. All right, guys, you're watching the AYTV YouTube channel. I just hope you're enjoying the videos. Please don't forget to subscribe. Subscribe to the AYTV channel on YouTube and Facebook. Follow us on Twitter and Instagram at AY Comedian. Welcome to First View Luxury Hotel. At First View Hotel, we offer excellent services. Our rooms has all the necessary facilities to make your stay a memorable and comfortable one. You will also have access to internet service, breakfast, 24 hours power supply, full air condition, free international calls, free tire pumping service, and free car battery charging. So, what are you waiting for? Quickly visit First View Luxury Hotel. We are located at number 1 Adeniran Bamishele Raji Razaki Road, First Estate, Amuwo Odofin, Festac, Lagos, Nigeria. For inquiries and reservation, you can call or chat us on WhatsApp on this number, 080 757 87135 or 080 999 00 601. US local number 134 746 468 74. First View Luxury Hotel, your satisfaction is our concern. So, come experience the home of comfort. Oh yeah! Afọ ojuju m bụ na ndị na-azụ ahịa nwere obi aghọrị.